Xaye koy Nqel Maak ka ta layta no ke xotna a cim taxar, ta ref itam ka andoona yee yaal saax le, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ten ref oxe xeblituna bo ten fa xoxum sax a lalta a ƭat ale maana refna Touba, ne andoona yee a ret'a maaga a jim ke refna itam ndaxar mangu. Sànq le porte-parole xalif bi ñu sëñ Bass Abdou Khadre, ma koy jaajëfal bu baax ci teewaayam ak ci kàddu yu rafet yu mu yëkkati, mu ngi wax ne ci ndigal yi sëñ Touba joxe woon ci jëmbat garab, di ci ñaax taalibe yi, def ko lal ci garab bu amul dund ju mën a am ci kaw suuf, mu méngoog slogan bi nga xamante ne, maanaam bàkk bi nga xamante ne moom la ministère de l'environnement jël at gi, muy garab moo tax ñun suñu teewaay gi ci àdduna mën di wéy, mooy l'arbre, notre assurance vie. Kon fépp fi nga xamante ne ci Sénégal, woo nañu ñëpp pour ñëw ci bés bi, taxawoo ko nu mu waree, pour jëmbat ci nu mu gën a baree ay garab ci gox-goxaan yi, ci dëkkuwaay yi. Dañ koy def ci logique co-construction bu ñu nekk ak Sénégalais yi bi ñu toogee ba tey, maanaam liy defar Sénégal na Sénégalais bu ne jàpp ne mu ngi ci loxoom, ni mu nekkee ci loxo président de la République, nu mu nekkee ci loxo ministre de l'environnement, nu mu nekkee ci loxo bépp agent ministère de l'environnement. O xoytole président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a xoyitna koy na cimbale taxar ke, kene te refu ke andoona yee koy mal neke na xoyel Njaay Njaay ca kanam a nanaan bo no kaaga da andoonooxu. Ne i nga'itna tige ten refu gidma Roog, gidma Roog yaam saax wiin na ngen na mana ñaaƴnan ken Abdourahmane a ɓisiidna a ref qas na saate fe, yaam ken xalaata fop ten refu na saaxes a jofitna mbaambir. Kaaga jege xalaat fa moƴuna o dajale xalalof, dajale wiinof, geenoox teen, fi'a teen kem katanof. O ɗaay soom i njegu teen, soo nqeɗana den a Roog, Roog a ɓisa den mbaambir, yaam jam den te ref jam in. A njegangaa jam, saax le ñaaƴ, yaam a ndoona a cafum no kaaga. O xos ole da nqotna a refa ref o xos olu xotoona teen, waaga laya teen bo njeeƈ ne mud, yaam kaa ta layonge ga i nqendan a ngas, ga i njim taxar, ga i ɓisiid wiin a da mbaadna wiin. Xa qos xa tadak axeene a refa ref xa qos axa andoona yee i mbaag'a laya teen oxu jangoona teen bo njeeƈ a mud, yaam Mohamed alayhi salaatu wasalaam a laya yee o kiin de bata ñoowaa, ale a fag a xonangaa rek a fagɗa bo ta yoq tadik, bo ta yoq tadik. Ale tadik kaaga ref xar? Ten ref o ɓiy o mbaax onqa xaƴoona meen, ta xeɗa a daawnango ten, te ref ndaxar na jimboona meen, wiin we njirñooran, ta soɓang. Te ref a ngasala wax'oona meen, wiin we njirñooran, te soɓiidang. To ga'a ku jangoona teen, manam o janga ndaxar xaye, in ke i njirñoora teen moƴ neew teen no njirñonge ndaxar a jegna. Yaam yook le soom i moofna xaye, oxe jimna ndaxar ne bala i inuka meen, ku i mbina teen no paax, ku i layna teen no paax, ten ka daawa teen a leçon. Ndaxar ne andoona yee ten jibaxino, mbiɗ ne gar a xot teen a naf, a reta raang teen, a rim teen ke ta ɓoofka, a woƴtin teen, kaaga fop ka o bug daawa teen. Ten tax o njirñonge xalaat fe a mosa, xalaat fe a jaga, a faaxa, to kata mayo do njiriñ, yaam ndaxar fop a ɗaxa. O fasole ka faax, o rimole faax, a paƴale faax, so ke ta ñoowna no environnement fe. To Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a laya lay o kiin waage ret sans ndaxar, yaam ke kiina suta no nqeñ ten ndaxar ne soxla'u, ndaa ke ndaxar a suta ten o kiin a soxla'u, te ref oxygène. Oxygène faaga o andanga ke Roog a fina teen, yaam mu waagtoona tig me genwoona fi'an, oxygène faaga ten ñooto bo waag no fi mbala o waag no lay. Ten tax kata mayo do njiriñ. Wene a njar o nqeɗanel a paax, a njar o nqeɗanel fa doole, ndax Roog a ɓaat o waag den, a ɓaat o wod den, a ɓaat xiiwal den. E kene leyona tig cegu solo yo. Njanjay ca kanam ga i njega teen 4 mouvement, yaga Njanjay autonome, ndax wene ngarna mene xaye, comme ne coordinateur fe laytuuna, o kiin inoor ke fogole mbi a gara xanida Njanjay, a Njanjay Njanjay na ngeɗan kan. Donc kene c'est un grand pas, tig cegu solo yo na quartier fe. Ten taxu aussi me dako ñaaxa lakas we, ku andoona yee a waaga fi kene xene Abdourahmane Diagala fi'a, te fi nan nene, parce que i suran na départ fa a laya fop meta ɓeerna, a laya meta ɓeerna, to kaaga fop o njiriñ saate fe yo. E xa genre xe ta fina o njiriño, kas ke da mbaxatinna o njiriño, a ndokole da nqenɗanna pour rew we a ɓogorta maaga o njiriño, e ke da mbi'na no école ke o njiriño, ke da mbi'na no daara ke o njiriño. Yaag koy o njiriñ soom a mbi'u. Na tiim koy kene jegna bes fe xaye tig cegu solo yo, parce que mi kan leya ye toujours ga'a saate ɗik saqun: éducation fa santé. E saate jeganga, saate o wodanga, a waago jalik, parce que bo waaga jalik ka o wod. Foogaam ee na aqatin ale a jega mayu ka andoona yee i ñaaƴaan teen, ta ref no fe andoona yee a paya no ke na layel froid climatisation, no ke na ɓuuɓandaa, ta ref ka andoona yee i jal'a teen fa ANPEJ bo mborme teen wiin 600 fo wiin 600 wa andoona yee a mborme e na froid climatisation. Ye da parena aussi, partenaire fe na layel GIZ, i mbexeya bo da damta den, ta fi'a den a groupe a ɓetak, groupe lu refna a cooɗ e kit de démarrage fa andoona yee matériel ka andoona yee xa teɓandong xan a mbaag o njalanka qoox den no ka payna na 750 000 francs. Ten kit fa re'u da cooxel o ten, a ɓoxotel o ten, a ndet a ndef no calel ke. A groupe a kaaga a jega wa inoor'ina Diouroup, a nde'u wiin 600, a jega wa inoor'ina Foundiougne, a nde'u wiin 600, a jega wa inoor'ina kam Fatick, a re'u wiin 600 fo wiin 600. O fokatangaan ta ref wiin 600 fo wiin 600 we andoona yee i mborme a den. Yaag koy i ndeyate a Njanjaay soom, i ndeyate Fatick, ndaa i sutwa sax saate fe. E ka payna aussi no walu a qatin xa teɓandong no ke payna no menuiserie métallique, soudure. Anda ye soudure ka jeg partie fa andoona yee njelem o, ta jeg partie fa andoona yee aluminium o. I njeg a teen aussi lokalo fo wa na layel maison de l'outil, bo i mborme a teen wiin 600, 40 jeunes ka andoona yee deux équipes a ndi'e, wene 20, wana 20. Ye da parena aussi, maison de l'outil a jang a teen wiin 600 fa andoona yee ka xaƴa den ma no atelier fe da njala ma, a commencer a njega teen tig. We yoq'ina no atelier ndeeɗu, xaƴe xam-xam den ka ɓaatogel rek pour da moƴo yaajan a baaƭ ale andoona yee da ndef teen. E kaaga faafanga aussi, a garanga no walu manam ɗeetan xa teɓandong calel, foogaam ee we nqoteena meen na xa teɓandong a mba inoor mene a njalik no ka andoona yee no paspan Njanjay ca kanam o a fada. Wiin teemeed ka andoona yee ku nekk a jega ma ta ɓekeena no ke andoona yee meen xam-xamof a dayu fo meen mën-mënit o a waagtu. Toujours ka i commencer a kena xooytel reboisement, manam i ɗeet ma andoona yee i sipanga meen taxar, wiin we xana a topatooxa den bada maak, to taxar kene xana jeg ka ta ɓisiidna no askan fe. Parce que sumana le i ñoowa ɗeetuna no scientifique ke, anda yee o ñak taxar, taxar ke na mbaajooxa a foga teen ke na ɓisiidan. A Njanjay nak, in way santa'an, Fatick in way santa'an, parce que o ɗeetanga no ɗata ke, taxar ke a maya, ndaa nak a jega teen ka andoona yee a maada yoqa. Ten taxu i inooxa chaque année mbid ɗeet ma andoona yee xay i sip maaga taxar, mbaxtaan fo saate fe, mbaxtaan fo wiin we bo da mbaago topatoox taxar ke, a continuer également a njimba taxar, a topatooxa den. Fagun faak kay cibler u, ka i ɗeet u pin ka andoona yee taxar ke may'ee maaga, i sipana den taxar, mbaxtaan fa den bo da topatooxa den, to taxar kaaga i ɗeeta ɗeetlooxa in, i mbi'na évaluation ko pratiquement deno fop a maaka, o mbay ñoowa. Ren nak ka i njam ka i ndam a jam jumaling i mbi'kan, to jumaling fop a anda yee ino jullit i ndefu, imam ke ga ngooyta no juma ke, a mbaxtaan fo wiin we, a mbaxtaan fo wiin we no affaire diine pour que da mbaago ɗeet donc nam mbi'ka bo o ñoow den a moƴo mos. I cibler u donc juma ke fo paroisse fe. I ndeta no juma ke ndefna mene a Njanjay fo Logandem fo Pëlga, njim maaga taxar, mbaxtaan fo imam ke bo xutba fe da mbi'ka na jumaling fe, da mbaago ñaax teen wiin we, da mbaago jeg ndaxar kene andoona yee ten a waru daaw. Kene donc ten refu ke andoona yee ten i mbi'u no journée fe xaye, to yaakaar ne i mbituna me i ɓeerna waxtaan le i mbina, wiin we a nangilooxangaan me i njofa, saate fe xana suptoox taxar ke, xana moƴo ɓaatu a sumana le xana waaju i mbi teen donc wasu ten aq ke i mbarna mbi teen, i mbin teen, parce que ndaxar i anda yee jibuna. O rokanga na diine l'islam, képp oxu o jëfandikooruna, roga bindanong ten tiyaaba. Donc ino in way mbaɗa ten tiyaaba fene, mais in way ñaaxa wiin we aussi pour de toɓaɗasale a mbaago ndaaw ke andoona yee i mbugu teen. In way ngidma weene duwa a kidmale koy oxey lawa ba fad no we na saqna Eaux et Forêt Fatick, parce que Eaux et Forêt Fatick fo Agence de la reforestation et de la Grande Muraille Verte fo Service action sociale départemental fe Fatick a ngara a yoona in no bes fe, a ndamta in, a yoona in, a lala in également, parce que den no kene yo'nooxa ne ndaxara moƴena waago dimle bata soti ke da mba i mbarna mbi bo a saytuwax ale a waago moƴo ɓeer a ɗat. Donc in way ngidma den, yakara den to ngoya den également de continuer sensibilisation fe da mbiyana saate fe. I cooɗa den taxar mayu ka andoona yee a fafanga ke i njimna, xana ɗeet ma da mbi'una, a mbaago saytuwaxin bo ne i mbugna no taxar a jeg saate fe. Roog a fi'an na in. A jega kiin oxa andoona yee nak a gara a yoona in na ɗat ale, a ne'el Riyad Kawar, a gen o Ndakaaru, to ten a ñoowa no mbir taxar. A ɓisiida in mene taxar 201 fo taxar 200. Taxar kaaga ten i cooɗka askan fe pour kene a faafanga bes fe, parce que kaaga fop waagee jimbel no ñaal leŋ. I ɗeeta a ɗata ke da mbaageena njim, ɗeet a partie ke da mbaageena njim, ɗeet we andoona yee a mbaagaan o topatoox, i njimban na den wene i cooɗna den da njimin. Comme ça ke i mbugna no saate fe, roog a fi'in. In way ngidma fop, ngidma surtout mboɓ ne, teɓanong ke andoona yee den yoonu in na ɗat ale, parce que tige suma to deno fop o mbay mobiliser oxa, a ngara moof, a yoona in, a yoon fa in bo kene i mbi'aa donc a waago ɓeer a ɗat. Fi ma bugg a démarrer nag mooy côté islam bi, ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa santaane ñu jëmbat ay garab ci fi nga xam ne amu fa, nañ ko jëmbat, ndax garab day jox doomi Adama tiyaaba bu bëri bëri bëri, su dee garab boo xam ne garab buy meññ la. Picc dina ko lekk, yeneen mala dina ko lekk, doomi Adama dina ko jëfandikoo. To it doomi Adama rek moo dul sant Yàlla, mais loo gis ci benn mbindaafan boo gis rek day sant Borom bi subhaanahu wa taala. Képp koo xam ne jëmbat na garab nag, mala yooyu lekk ci, sant Borom bi, yow da ngay am tiyaaba ndax yaa ko jëmbat. Kon nag tiyaaba dañ fi ñëw sur terre rek pour ñu wut ay tiyaaba, ndax lu ñu yóbbaale suba la, ndax doomi Adama na xam ne dina faatu. Kenn du la gunge sa bàmmeel. Fii ngay bàyyi say jabar, fii ngay bàyyi say doom ñu bëgg la torop, fii ngay bàyyi sa xarit ñu bëgg la torop, mais kenn du ànd ak yow sa bàmmeel lu du say jëf. Kon nag jëmbat garab jëf la boo xam ne dañ lay accompagner ba sa bàmmeel. Kon nag lii ngeen def si tey dafa nekk lu rëy ci seen dundu, nekk lu rëy ci l'islam, ndax Rasulullah sallallahu alayhi moo ko santaane. Quand on n'est pas entouré d'animaux, c'est qu'il y a un problème. Ça fait maintenant plusieurs années, plusieurs décennies que le Sénégal déboise de manière normale parce qu'on a besoin de se chauffer, on a besoin de cuire nos aliments. Et ce qu'on connaît comme matière pour cuire nos aliments, c'est le kérine, c'est le charbon. Et le charbon, on le récupérait et on continue de le récupérer surtout de la part, derrière les arbres. Mais on a oublié l'importance qu'a un arbre parce qu'il amène la nature, il amène la faune, il protège contre les maladies, il protège contre le climat, les fortes chaleurs. Il attire aussi l'hivernage. Quand les forêts sont organisées, elles permettent au cycle d'hivernage qui vient chaque année de juin jusqu'à septembre de se propager dans tout le pays. Et quand on coupe les arbres, on coupe l'humidité que ces arbres-là dégagent. Et on sait que, si vous ne le savez pas, en tout cas, que l'hivernage, c'est quoi? C'est des orages qui se créent au niveau du Niger, là-bas au fond, et du Tchad, et qui vont continuellement arroser de la pluie en arrivant vers le Sénégal pour aller dans l'océan Atlantique. Et donc ces orages-là, quand ils sont actifs pendant 7 jours pour traverser le Sahel, vous imaginez que quand ils crachent de l'eau, ils ont besoin de récupérer de l'eau. Quand une voiture va rouler de là jusqu'à Saint-Louis, elle va s'arrêter à un moment donné pour récupérer du gasoil ou de l'essence pour continuer. Donc les orages là aussi, ils ont besoin de récupérer de l'humidité, donc de l'évapotranspiration des arbres. Et puisqu'on coupe chaque année de plus en plus de forêts, par exemple au Sénégal, c'est 40 000 hectares de forêts chaque année. C'est plusieurs dizaines de milliers de terrains de football qui disparaissent chaque année parce que principalement c'est pour le charbon de bois. Quand on coupe ces arbres, on va couper la liaison qu'il y avait entre la surface du sol et le fond du sol où il y a les nappes d'eau. On sait que quand un arbre vit comme ça, c'est parce qu'il a des racines et que ces racines sont vivantes et qu'elles vont récupérer de l'eau dans les nappes pour les faire monter. Mais quand on coupe les arbres, Ces nappes-là n'ont plus de circuit racinaire pour arriver au sol et continuer non seulement pour que le sol attire la pluie par l'humidité, et non seulement les arbres qui sont plus là n'attirent plus le sol. Qu'est-ce qui va se passer? L'air va se dilater à la surface du sol, comme vous allez le voir tout à l'heure, il va faire 44, 43 degrés. L'air va se dilater, il va monter, l'air chaud va monter, et ensuite un vent va souffler l'après-midi ou le soir, qui va être compensé par le fait que l'air a été dilaté. Ça, c'est un stigmate de la sécheresse. Ça veut dire que si on continue comme ça, dans 10 ans, 20 ans, il n'y aura pratiquement plus de pluie, ou peut-être deux ou trois pluies seulement par année au Sénégal. Et ça va être grave, parce qu'on en a besoin pour les pluies, on en a besoin pour la culture, et on dépend aujourd'hui à 70% de l'agriculture pluviale. Ça veut dire que tout ce que nos parents plantent pendant la saison des pluies permet de nous nourrir à 70%. Imaginez qu'est-ce qui va se passer si la pluie s'arrête et que nous, on n'a pas aujourd'hui, on n'a pas assez de force comme les États-Unis, comme la France, comme les autres pays, pour s'industrialiser de manière forte. On va se mettre à importer. Et quand on importe des produits alimentaires, on est à la merci de tout. S'il y a une guerre mondiale, s'il y a une épidémie comme celle qu'il y a eu du Covid, si on n'a plus de mil, si on n'a plus de sorgho, et que l'Inde, quand elle l'avait fait au début, elle a dit elle n'envoie plus de riz en Afrique parce qu'il y avait le Covid, chacun a commencé à garder ses réserves. Si un jour on a une épidémie grave, on risque, nous, d'avoir la famine. Et là, ça va être compliqué. Parce qu'on est 18 millions aujourd'hui, on était 15 millions il y a quelques années, et on aspire à être 30 millions, Inch'Allah, d'ici 20 ans. Donc imaginez 18 millions d'estomacs et 30 millions d'estomacs, c'est pas pareil. C'est deux fois plus d'estomacs qui vont avoir besoin de manger. Et nous sommes une patrie, nous sommes un peuple, nous avons un but, nous avons la même foi. Nous devons conserver cette devise et prendre conscience de ce qui se passe. Et prendre conscience de ce qui se passe, c'est se battre contre la déforestation. C'est surtout reboiser. Parce que quand on parlait tout à l'heure du kering, on en a besoin. Même si le gaz et le pétrole viennent, ça n'arrange pas tout. On a besoin du kering, le Sénégal est grand. Jusqu'à Kédougou, il y a des gens qui ont besoin de faire à manger tous les jours. Donc, pour conserver le kering, il faut qu'on plante. Il n'est pas interdit, normalement, pour une nation de couper, mais à condition qu'elle plante. Et nous avons perdu cet esprit-là. Ou alors, peut-être que c'était facile, parce que nous étions 5 millions de Sénégalais, 10 millions de Sénégalais, et la nature était encore généreuse et on pouvait se permettre de couper. Mais aujourd'hui, la balance s'est inversée. Il y a moins d'arbres qu'il y a aujourd'hui d'activités et d'êtres humains. Il faut qu'on reprenne la conscience, qu'on essaye de faire inculquer aux jeunes, aux quartiers, aux régions, aux départements, l'importance de planter trois ou quatre arbres quand tu coupes un arbre. Chaque année, dafay organiser des journées de consultation médicale gratuites yoo xam ne la veille dañuy def des caravanes de reboisement à travers artères yi nga xam ne ñoo nekk biir Fatick. Daaw dañu ciblé woon ay familles yu bëri, ñëm samp ay garab seen buntu kër, ñaax leen pour ñu toppatoo leen. Bi ñu defee évaluation, xam nañ ne garab yooyu li ci ëpp à 95% rëcc nañ te garab yooyu dinañ màgg. Ren ñu jàpp benn ajuma nga xam ne bésu juma la, ñu ciblé juma yi ak paroisse bi, dem ci juma yi, reboiser leen, waxtaan ak imam yi, ñaax leen pour ci sermon yi nga xam ne moom la ñuy def ci ajuma ji, ñu mën a ñaax population yi ñu dem samp garab, parce que tàngoor bi nga xam ne moom la ñuy dund waxtu wii, ku ko def jàngat bi xam li scientifique yi wax, nga xam ne ñàkk a am garab ak déforestation bi nga xam ne moom la ñu nekkee am na ci wàll bu am solo. Moo tax donc journée bi ñu jox ko tolluwaay bi mu am, di ci ànd nag ak le Service régional des eaux, forêts, chasse et conservation des sols à travers le sergent Sergent Koné, chef brigade Koné, centrale. Chef de brigade centrale des eaux et forêts de Fatick, ànd ceeg également l'Agence de la reforestation et de la Grande Muraille Verte, nga xam ne ñooñu seen liggéey yëpp ci wàllu protection environnement la, ci wàllu protection garab la, ci wàllu suuxat garab la, ci wàllu accompagner population yi ci samp garab ak sauver garab yi. Donc bañ leen ko waxee, ñoom ñëpp def nañ seen kéemtulaay kattan pour mobiliser seeni équipe, ñëw ànd ak ñun, gunge ñu, jàppale ñu ba journée bi tey war mën nañu wax ni donc c'est une grande réussite. Ni saxal ay garab ak toppatoo leen ba ñu màgg, nu mu nekkee wareef ci agent eaux et forêt, noonu la nekkee wareef ci bépp citoyen Sénégal bi nga xamante ne bëgg nga di dox di gis ay garab, bëgg nga booy dox ba sonn nga am foo feexloo ci ronu garab. Bul xaar ne garab boobu keneen moo ko war a jëmbat ba mu sotti nga ñëw toog ci suuf si, waaye yow tamit da nga am cëru ak devoiru saxal ay garab, di leen toppatoo.